Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jamaah dimanapun berada Jangan lupa dukung dan tonton terus Channel Masjid Agung Attaqwa Kota Cani Tonton, subscribe, like, share, and comment Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله من بعثه الله رحمة للعالمين هاديا من ونظيره الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة para peserta sidang jemaah salat isya maupun salat tarawih berjamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita semua limpahan nikmat maupun iman yang kepada kita sehingga bersama-sama di bulan yang mulia ini kita masih bisa beribadah kepada Allah Subhanahu Semoga semua amal ibadah kita, semoga semua amal baik yang kita lakukan di bulan suci yang mulia ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian semoga pula di malam sepuluh terakhir Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita dengan satu malam yang mana satu malam ini lebih baik daripada seribu bulan. Selanjutnya selawat dan salam hadiahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wasallim wa barik. Semoga semua dari kita kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kelak diselamatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada begitu banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala di antara nikmat-nikmat itu, selain Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita nikmat bertemu dengan bulan suci Ramadhan ini, juga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita semua nikmat alam yang begitu indah, nikmat lingkungan yang begitu indah, yang mana hadirin hadirat Rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dengan nikmat alam yang indah ini yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kita bisa menikmati puasa di bulan suci Ramadhan ini dengan begitu nikmat. Misalnya dengan mendengar kicauan burung di pagi hari, ataupun melihat pemandangan yang indah di sore hari, melihat pemandangan gunung misalnya, melihat pemandangan sawah ataupun sungai misalnya, sembari menunggu berbuka puasa. Namun hadirin hadirat yang rahmati Allah Subhanahu Wa atas nikmat alam indah yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini. Kadang kala kita lupa untuk terus menghargai Kadang kala tanpa kita sadari kita sendiri yang merusak nikmat alam yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini. Sama-sama bisa kita melihat bahawa di bulan Ramadan hampir di setiap tahunnya jumlah sampah meningkat berkali-kali lipat Kemudian jumlah pemotongan pohon juga meningkat untuk memenuhi kebutuhan lebaran. Kemudian jumlah pencemaran udara ataupun polusi udara di jalan-jalan raya juga meningkat berkali-kali lipat dibanding bulan-bulan sebelumnya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seakan-akan kita tidak begitu memperhatikan untuk terus menjaga alam yang diberikan Allah Subhanahu Wataala kepada kita ini. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wataala. Padahal, pada dasarnya agama kita juga mengajarkan untuk menjaga lingkungan, untuk menjaga alam di sekitar kita. Karena pada dasarnya hukum-hukum Islam ataupun syariat Islam yang tujuannya ataupun maqasid syariahnya salah satunya adalah hifzul bi'ah yaitu menjaga lingkungan hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala firmankan qulillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim sanurihim ayatina fil afa. Allah Subhanahu Wa Taala, kami ingin menunjukkan ayat-ayat atau tanda-tanda kebesaran kami di seluruh penjuru ataupun seluruh tempat dan di dalam diri mereka. Dan di antara tanda-tanda ataupun ayat-ayat kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala yang selalu bisa kita saksikan adalah gunung-gunung di sekitar kita, adalah sungai-sungai di sekitar kita. Maka bila kita rusak alam ini. Maka bila kita rusak gunung ini, sungai ini, lingkungan ini Artinya kita sudah merusak sebagian dari ayat-ayat Ataupun tanda-tanda kebesaran -tanda Allah Subhanahu SWT Hadirin hadirat yang rahmati oleh Allah Subhanahu SWT Kemudian Rasulullah SAW juga sebenarnya sudah mengajarkan kita tentang kepedulian terhadap lingkungan ataupun alam di sekitar. Seringkali kita mendengar bahawa ada riwayat ketika pasukan Muslim ingin berperang Rasulullah SAW berpesan Yang pertama adalah untuk tidak merusak tanaman Yang kedua adalah untuk tidak membunuh haiwan Ataupun tidak membunuh hewan-hewan Kemudian di dalam hadis yang lain Dari Jabir Rasulullah SAW juga mengatakan Ma min muslimin Ya rab asyuhur san illa kaana ma'kila min wala sadaqah wa man surita minhum wala sadaqah wa ma'kila asabun min wala sadaqah wa ma'kila at-tayr wala sadaqah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya dari Jabir radhiyallahu anhu bahwa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidaklah di antara seorang muslim yang menanam tanaman ataupun menanam suatu pohon yang bila buahnya dimakan olehnya maka itu bernilai sedekah untuknya dan bila buahnya dicuri pun bernilai sedekah untuknya dan bila buahnya pun dimakan oleh binatang buas ataupun dimakan oleh burung-burung juga bernilai sedekah untuknya hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan yang mulia ini sudah waktunya untuk kita lebih peduli terhadap lingkungan melihat apa yang kita lihat bahwa jumlah sampah meningkat begitu drastis maka apa yang harus kita lakukan di antara yang hadir hadiratul rahmati Allah Subhanahu wa taala bila kita ingin membeli takjil maka boleh kita bawa wadah yang sendiri atau mungkin dengan kita tidak ikut serta menebang pohon atau mungkin dengan kita tidak membuang sampah sembarangan Atau bukan pada tempatnya Hadirin hadirat yang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Bahawa sampah bila kita buang ke sungai Maka akan merusak ekosistem sungai Dan apabila kita buang ke gunung Juga merusak ekosistem gunung Maka itu akan membahayakan satwa-satwa yang ada di sekitar kita Yang mana itu juga ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala Bagian dari ayat-ayat tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Dan penjagaan satwa ini selaras dengan fatwa MPU Aceh nomor 3 tahun 2022 tentang penjagaan satwa liar yang ada di Aceh. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu di bulan yang mulia ini selain kita terus mendekatkan hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mendekatkan hubungan kita sesama manusia kita juga perlu meningkatkan hubungan kita dengan alam kita juga perlu lebih peduli terhadap lingkungan sekitar kita yang mana bila alam ini kita berlakukan dengan baik maka ia juga baik terhadap kita namun sebaliknya bila kita berlaku buruk maka ia juga bisa menjadi bencana untuk kita semua Akhirnya semoga ceramah singkat ini ada manfaatnya untuk kami sendiri dan ada manfaatnya untuk jemaah sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.